Let my tongue declare your righteousness. Let my soul tell of your faithfulness. My Savior, Redeemer, you rescued me from this world's sin and misery. Keep my lips from foolish words and pride. Guard my heart so truth won't hide. My days are resting in your hands. Guide me, Lord, where you command. I will praise you, praise you, praise you again. You heal my soul from the sickness of sin. I will praise you, praise you, praise you again. You heal my soul, now I'm whole within. ቲቱና እኔ ተዋወቅ ነው ከ8 ዓመት በፊት ነበረ እና ከዛ መተዋወቅ አልፎ እዚህ መድረሱ የማናችንም ኤክስፔክቴሽን አልነበረ። You taught my heart to understand your ዮቤ I love you so much ለዛሬ ቀን ስለበቃም በጣም ደስ ብሎኛል። face. You kept my life from እግዚአብሔር ይመስገን እና አሁን ዊሽም ማደርግልሽ በደስታዎችሽ ሁሉ ፓርቲሲፔት እንዳደርግ ኤቭሪቲንግ ደግሞ ከዚህ ባለውም ደግሞ ያንቺ ደስታንም እያየሁ መኖር ለኔም አንድ ጊፍት ነውና eyes of your righteous hand. I enter your temple. ብዙ የጓደኝነት ጊዜያችን አልፎ ለዚህ ስለበቃም በጣም ደስተኛ ነኝ። You, Lord, where I belong. I want to have kids with you and I can't wait to have a life with you. You healed my soul from the sickness of sin. አብረን እንደምናረጅ እግዚአብሔርን እያመለከን እንደምንኖር ቆንጆ ትዳር እንደምንኖረን በጣም እምነት አለኝ። So now I'm whole within. ጥሩም መጥፎም ያን ሁሉ ግን እንደ ስቶሪ ቡክ እያነበብን ከዚህ በኋላ ላይፋችንን የሚያጣፍጥ ስቶሪ ሆኖ እንደሚቀጥል ስለማውቅ I'm grateful እና thankful.